warahmatullahi wabarakatuh. Salam hangat dari Rang Kampuang. Jangan lupa klik tombol subscribe puang, karena subscribe itu gratis puang, dan nikmati video-video terbaik dari Rang Kampuang channel, channelnya Urang Minang. Oke puang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi ala Nabi Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad pangulu kita ai sahabatul saudara wassalamualaikum sambaba kulillah dengarkan ayat bidamana santi yang di dalam Al-Quran ayat tabari faman tawakkalallah bidamana santi na jangan berpegang kepada nasi. Jangan berpegang kepada manusia, kerana manusia nak mudah tergoda. Biarpun raja berpangkit sajana, biarpun kita alim ulama. Walaupun kita rakyat jelata, dia tekayu bina lubakaka. Dek ulah baranti, baguru sabanta, kakak. Aila jalannya kala lima de binalu la abi miya de tetap satu la abi gali juga baju negara kagara diguyu kaguyu de aco bagara laila malu kalau teinge ayah jaibu paminan tu balu la mendapat cucu bagi itu ayo ndak ditiru oleh sini pada begitu cuba pikirkan
la ya wa Allah ya Nabi la Muhammad ya la ya Rasul Allah wa dia Allah Allah ya Allah Tuhan Rabbi ya Muhammad itu la yuhadi maka oleh sabana bal ya Rasulullah la kulli fa ya Allah badiri ya la dengan sendirinya kiamu la binafsi ya dia itu sifatnya la barakat ya la kudarat ya dari Tuhan ya ngasolat di sehat la kandas mani ya la batatubu kita adalah dapet ya la di kami ya kami nyambut curita la curita dosa kami oleh sabanta ajak yo mangko lai disambung oleh dosa abadnya adalah ya dosa oleh basabab oleh dosa arano yo dekarano dikandakan yo lega kami lebadu Allah iyo Allah ya la ilaha illallah ya mulai ya Nabi Muhammad Rasulullah ilallah Allah ya Allah ya amanga ya Allah ya amanga sabalunyo kami menyambung curita ya mulai terlebih dahulu dari kami berdua ilallah Allah ya Allah ya amanga ya Allah ya amanga ya amanga sabalun disabu apa singajo ya mulai terlebih dahulu dari kami berdua ilallah Allah ya Allah ya amanga ya Allah ya amanga ya amanga Assalamualaikum Allah pertama ya mulai Waalaikumsalam bilangan kedua ilallah Allah ya Allah ya Allah ya sambutlah salam dari kami sebagai sambungan lai dengan putu Onai putu yo de basambu de pasar nabi yaso
namo tukang ayo cerita. Biasa yalah di adat nan biasa limbago. Biasa di kami Sama tukang cerita. baru bonjo hari. Alalari ladenya jual. Lalu malam nana jo kalau nan dikiro. Iyo elo lah dimulai yo mengambang cerita. Itu pengajian nan di bidang yo de agama. Agama lana Islami oleh agama kita. Iyo suruh jo taga. Iyo ada dalamnya. Dalai utang di kita. Menjalan dalaikan saja. Dalai saudara yo kasih dang bersama. Iyo kadang lana jokete. Iyo tua jembudo. Mano sagalo kasih dan banyak. Di soal kulima nama dibuka. La illallah paham talata. Bumi nyola pangkabake batija. Kabake bagantung jangan biasa. Tetapi mola wahai dosana. La ilaha illallah. Le talinya alu. Le talinyo sari. Le tanamu putus. Kabake bagantu. Le paham dan tulus. Le tuntun pahamnya kaguru diutus. Supaya nyo dapet le paham dan bagus. Sama soda ulu. Batuhan ku rabi. Kalau balun pa insani. Hanya seorang lana Tuhan sendiri. Siapa di kanan, siapa di kiri, memberi namun Siapa lagi? lalu tapi Tuhan di sana. Jo kalau aku Bak nama Tuhan. Allah sifatnya kadim Tak tak ada bandingan. 20 sifat aku pakaikan, tetapi sakit lah balun mengasah. Dalilnya ada di dalam Al-Quran. Layaku Bayakun katanya Tuhan. Aku tikol adanya itu terjadilah Allah. Jadilah cara minio kapali ibadah. Itu kulima wajib nan dipaham. Oleh wajib lana dipakai de umat akan menjadi lenyo sulu. Panaranginyo jalan. Oke jadi cara min Palie lainyo badan. oleh doa kulima Lainyo putih. iyo tampe inggonyo Oleh kulimah ini. ele di dalam jantung. Oleh di dalam hati. Oleh tampe ele inggonyo. Oleh kulimah ini. Iyo tampe ele inggonyo jo kalau dikaton di dalam jantung. Oleh di dalam dado. Sebelah kanan di situ tampilnya ada pun hati. Kita bagi dua. Pertama nurani yaitu namanya. Kedua sanubari. Yaitu namanya. Itu Balawankan saja kekurangan
bagus mularai untuk aki kalanya iman meleset Islam dinasuh pikiri bana hendaklah takut iyo elo baki hindi laki toman menuntut keputusannya pandang para lunan dituntut iyo pandang ladeka Allah supaya ladenya cukup Allah ya adalah tampe oh Allah ya adalah luput kembali ladeka lomba oleh kapadullahu kepada Muhammad Adam lah suruh lamati diri kita nan hidup bukan mati pindah hidup pindah tampe ke alam zuhur kelezatan itu tak dapat disabut Allah kerijokan kulli mamagu segala amalan datang membawa badan bata tubuh kita lalu samparono Allah menjaga nan tahu diraso bukan anggota melainkan rahsia dengan rasio soal pengajian sekian dibaca sekian nanda ulu dari kami ada berdua sebagai sambungan anak putih cakap sambung di pasal biasa biasa di ahadat biasa limbaga biasa nanti kami sama tukang lana curito iyo kini baitullah iyo malaka illonya direkan kami iyalah baik berpulau iyo tentu ladenya kami iyo tidak akan lupa iyo jo irama dangdu iyo diberi pulau jo irama minat iyo lekan jadi jual jo irama yo dikasih dah iyo nan jadi jual iyo diberi nyobana iyo sadulai tak kau kadi pupu bana iyo lai samalam nangko di manula deka sanang yo do sana nana basamu lai ko irama di kami baduo lai irama minang lai ko namonyo lai kami baduo ala pandai pulo ala pandai bana sarupo de inyo ngana jo ya pulang jogel yang kapalo kau hiburan panjagokan matu manganku supaya tak jago supaya jonyala sagalo ince matu dengarkan bana sekarang nangko amma oi jandi pasodenai kawin orang tua indah kata suai jannam amamanda haratu bando jannam atadayo depitinya banyak pikirkan denaiku nan kata ni ayo denai labo jangkite babini rangudo usah korbankan diri denaiku indah ko ibu amajo ambo ajo kalau denai di pasoju den tajun kasarugo ya kalau denai amang cari nanaka tuju ko dapat nan tasuai amakan juo ko kayo ko bansai asa pilihan denai ama oi jandi paso denai kawin jorang tua indah laka selesai jannam mata dayo harato jo bando jannam mamanda pitinyo banyak ya kan denai ko ananaka
mencari nana tuju. Kau dapat nan tak suai, Amak akan tahu jua. Kau kayu, kau bansai, asa pilihan denai. Irama Minang, itulah denamonyo. Jo irama Minang, jadi cubo juo. Kena diberi bana, sadola tak kau. Sadona tak kau, nana samalam nangko. Allah kami beri di mungkoyo de basamu. Allah kan dipupu, nana sakiro-kiro. Kini kabaan, Nana kaba juo. baru pola johari. Allah lari juo. Nala lari malam, Kini rasonyo. delai kini bagitulah. Edele malayo kaelonyo. Denan delok yo pengajian yo delai yo nasa inggo iko. Desa kian yo nanda ulu dari kan minal labadu. Dia jiko lo nanti rantang namu panjang bajelo-jelo. Iyo marilah kituan dia kasa kadar yo de paguna. Iko irama di kami baduo. Irama Minang iko nemonyo. Kami baduo lah pandai pulo sarupo iko. Tetapi